الحاجة الزوجة اللي خصنا نعرفوها الفلويد on peut le diviser en fluide parfait ou bien fluide réel. La différence ما بين الفلويد parfait والريال هي تفرقهم la viscosité. الحاجة الأولى خصنا نعرفو ما معنى la viscosité. La viscosité elle définit le frottement interne des fluides معناتها الاحتكاكات اللي كاينة اللي نصيبوها لداخل الفلويد ou bien c'est la capacité des fluides à s'écouler. معناتها لا فيسكوزيتي كي نجيو نشوفوها هي تعرف لنا سواء قوى الاحتكاكات الداخليه اللي موجوده داخل الفلويد ولا لا كاباسيتي تاع الفلويد باش يتسيكولاو. دونك هنايا عندنا فلويد بارفي وفلويد غيال قلنا يديفيزاو سولون لا فيسكوزيتي نتاعهم. خاصنا نعرفوا بلي ان فلويد غيال هو فلويد حقيقي معناتها موجود في الطبيعه ça veut dire il existe dans la nature. Un fluide réel, il y a une viscosité. Il y a une viscosité. كي تكون كاينه عندنا une viscosité معناتها لي فروتمون كاينين ولا ما كاينينش. عندنا دي فروتمون. علاش؟ خاطرش في la définition تاع la viscosité قلنا c'est la capacité des fluides à s'écouler ou bien c'est les frottements internes des fluides. كي يكون عندنا فروتمون معناتها قوى الاحتكاكات نتاع لي فلويد شا عندنا ان ديغاجمون دو لا شالور. وهذا النوع نتاع لي فلويد غيال existe dans la nature. النوع الثاني هو لي فلويد بارفي. Un fluide parfait, maintenant il n'existe, normalement en effet ou bien en réalité il n'existe pas dans la nature. حنايا سميناهم من عندنا fluide parfait علاش juste pour simplifier les calculs. هذا ما كان قالوا ودي يعطيك في اكزو ما كانش عندنا فيسكوزيتي تعرف بلا زعما فلويد بارفي باش نسامبليفيو لي كالكول تاعنا. سي لو كونترير نتاع لي فلويد غيال. Il y a pas de viscosité. Qui m'a dit que de viscosité, ça veut dire il n'y a pas de frottement. Qui m'a dit de frottement, sans dégagement de la chaleur. وهذا النوع نتاع les fluides parfaits n'existe pas dans la nature. Voilà. Troisièmement, on a les fluides compressibles et les fluides incompressibles. Ça veut dire le fluide المضغوطة غير المضغوطة. La compressibilité. Bon, c'est le volume occupé par une masse donnée. معناتها هو الحجم اللي متسوكيبي بلا ماس نتاعهم بالكتلة نتاعهم. En fonction تاع واش؟ En fonction de la pression extérieure. Les fluides compressibles كيما les gaz هذه نحفظوها. L'exemple les gaz. Les fluides incompressibles كيما les solides et les liquides. Les liquides on peut les considérer comme des fluides incompressibles. Bon, les gaz ou les solides ou bien les liquides, la différence entre la compressibilité c'est que les gaz, le volume occupé par une masse donnée varie en fonction de la pression extérieure. Mais les solides ou les liquides, le volume occupé par une masse ne varie pas en fonction de la pression extérieure effectuée sur elle. Ça veut dire, le cas نجيبو واحد liquide, مثلا un récipient qui contient un liquide ou un liquide ونطبقوا عليه قوى ولا بريسيون اكستيريور مهما تكون لا بريسيون صغيره ولا كبيره ما تتبدلش لا فورم تاعها تقعد هي لي ليكيد شويه يتبدلوا بصح لي سوليد لا فورم تاعهم تقعد هي او كونترير نتاع لي غاز كي نطبقوا عليهم قوى خارجيه لا فورم تاعهم صافي لو فوليوم تاعهم يتبدل لو فوليوم تاعهم يتغير. هنا واش نكتبوا leur volume varie en fonction
قلنا de la pression extérieure. هنا leur volume ne varie pas en fonction de la pression extérieure. هذه تحفظوها لي. Incompressible, le volume ne varie pas en fonction de la pression extérieure, ou هذا varie en fonction de la pression extérieure. Voilà, donc عرفنا les fluides parfaits, les fluides réels, les fluides compressibles, les fluides incompressibles. دروك نمشيو نعرفوا اكثر واش هي لا فيسكوزيتي وكيفاش نقسموها على كيفاش نقسموا لي فلويد على حسب لوغ فيسكوزيتي، لي فلويد نيوتونيان اي نون نيوتونيان. دروك عندنا لي فلويد نقسموهم لي فلويد نيوتونيان لي فلويد نون نيوتونيان. لي فلويد نيوتونيان ديروا في بالكم لي غاز نيوتونيان، لي غاز كيما l'air, l'eau et la plupart des gaz. Les fluides non newtoniens حاجة لزجة كيما le sang, les gels, etc. Les fluides newtoniens, la viscosité تاعهم est constante quelle que soit la vitesse. Quelle que soit la vitesse. معناتها la vitesse تنقص تزيد تقعد كيما هي، la viscosité تقعد كيما راها ما تتبدلش. Ça veut dire la viscosité est indépendante est indépendante de d de x sur d de v. d de v sur d de x. معناتها التغير في السرعة على التغير في المسافة ما تتبدلش مهما كانت المسافة، مهما كانت لا فيتاس طالعة en fonction de المسافة. la viscosité est constante ما تتبدلش quelle que soit la vitesse. حاجة الثالثة la température qui تزيد la viscosité تاعي تزيد معاها في لو كا تاع قلنا لي غاز، خاطرش نيوتونيان لا plupart des gaz. Non newtonien c'est le contraire, la viscosité diminue lorsque la vitesse augmente. Ça veut dire elle est dépendante de d de v sur d de x. على بها رسمتنا البروفا في هذاك الكور كيما هكاك، منا la vitesse ومنا la viscosité. نيوتونيان قالتنا constante quelle que soit la viscosité نديرو اسقاط constante، بصح non نيوتونيان تنقص. إذا كانت la vitesse par exemple 5 mètres par seconde، غير exemple هنا la viscosité تكون عالية. إذا كانت 20 la viscosité تكون هاودة ناقصة بزاف inférieure. حاجة الثالثة la température. La température qui تزيد la viscosité هذه logiquement تنقص. C'est le cas des liquides. دوك نقول لكم علاش logiquement. نعطيكم مثال على لو ميال ولا العسل. العسل شفتو كي نبقى هكاك نكبوه شغل جاي يتعلق، هذه هي المعنى نتاع لا فيسكوزيتي نتاع واحد الليكيد، معناتها يتعلق كيما الدم جاي لزج هكاك. هذه هي الميوعه ولا اللزاجه. كي هكا نبقاو نكبو فيه جاي يتعلق. بصح لو كان نديروه في طاسه ونعليو له لا طومبيراتور ويحمى بزاف، لا طومبيراتور نعليوها بزاف، اسكو يقعد لازج كي شغل يدفك فيه الساع يجي هكاك يجي خفيف بزاف، يولي كيما الماء، يولي بريسك نيوتونيان. c'est-à-dire la viscosité تاعه تنقص. هذه هي معنى نتاع la viscosité تنقص en fonction de la vitesse. voilà la différence ما بين نيوتونيان و نون نيوتونيان. في الكسيم قادره غير هنا يلعب لك على la viscosité la température etc. خاصنا نعرف بلي نيوتونيان لي غاز، نون نيوتونيان لي ليكيد كيما لو سون لي جال etc. لا température هنايا كي تطلع لا فيسكوزيتي تاعها تطلع معاها في لي غاز، لا température كي تطلع لا فيسكوزيتي تنقص في لي ليكيد etc. تاني لا فيسكوزيتي كونستانت quelle que soit la vitesse. هنا لا فيسكوزيتي تنقص lorsque la vitesse تطلع. سي تو. في هاد لابارتي من الصباح حنا نقولوا لا فيسكوزيتي ما قال فيسكوزيتي، هنا غادي نفهموها ان شاء الله شويه مليح. قال لك les fluides parfaits. Imaginons pour simplifier que le liquide est une structure lamellaire. معناتها حنايا نعتبر بلي هذا دي كوش تاع واحد الليكيد نعتبروها lamellaire. C'est-à-dire que toutes les molécules d'un même plan se déplacent à une même vitesse et dans une même direction. معناتها ils glissent. رانا كاتبينها في الكور. قال لك deux cas peuvent se produire. Le cas الأول و le cas الزاوج.
Le cas الاول قال لك le glissement de l'une des couches معناتها le glissement تاع الكوش الاولى n'entraîne pas celui des autres معناتها كي تتحرك لا كوش الاولى لي كوش اللي مخرين يقعدوا تما في بلاصتهم هذه تتحرك دون مسافه x avec une vitesse de 2v هذه يقعدوا كيما راهم دونك المسافه اللي مشات بها وهذه اللي قعدت لا ديفيرونس ما بيناتهم اسمها d de x هذا لو كان الاول. il y a donc aucun frottement كي تحركت لا كوش الاولى وما جرتش معاها لي كوش الزوجين بويسك راهم متلاصقين معناتها ما كانش فروتمون كي ما كانش فروتمون معناتها واش ما كانش فيسكوزيتي على خاطر قلنا في لابارتي الاولى باللي لا فيسكوزيتي ان فلويد كيما تكونش عندها فيسكوزيتي قلنا لا فيسكوزيتي هي لو فروتمون انترن تاع لي فلويد دونك كي ما كانش فيسكوزيتي ما كانش فروتمون ما كانش ديغاجمون دو لا شالور دونك سي ان فلويد نون فيسكو ou bien parfait non visqueux ou bien parfait. هذا اللي قلناها في la partie الاولى que le fluide parfait, il y a pas de viscosité, il y a pas de dégagement de chaleur, il y a pas de frottement et il n'existe pas dans la nature. Les fluides parfaits. لو cas الزاوج يعني سوا لا كوش الاولى تمشى لروحها وما تجرش معاها لي كوش الاخرين ما كانش فيسكوزيتي لا خاطرش ما كانش فروتمون سوا لو دوزيام كا في لي فلويد ريال لا كوش الاولى كي تتحرك donc elle entraîne le mouvement des autres couches qui sont au-dessous. Ça veut dire تجر معناتها كاين احتكاكات ما بيناتهم. Il y a des frottements entre les trois couches. Ça veut dire quand la première couche se déplace à une vitesse, elle entraîne le mouvement des autres couches qui sont au-dessous, qui se situent au-dessous de celle-ci. C'est bon. Maintenant, il y a كاين frottement, كاين viscosité et donc c'est le cas d'un fluide réel. Voilà. هنايا في الكور درنا لا فيسكوزيتي قسمناها لدو بارتي ولا دو كا عندنا لا فيسكوزيتي ديناميك ولا فيسكوزيتي سينيماتيك خاصنا نعرفوا بلي لا فيسكوزيتي ديناميك هذه اللي قلناها من قبل لو موفمون تاع لا بروميير كوش entraîne le mouvement des autres couches ou bien n'entraîne pas le mouvement des autres couches correspond au comportement d'un liquide soumis à un effort. Deuxième viscosité, il y a la viscosité cinématique, ça veut dire elle caractérise le temps d'écoulement d'un liquide. هنا كاين لوا نحفظوه وهنا كاين لوا نحفظوه. Le premier cas à la viscosité, ou à la première loi, il y a la viscosité est égale à la pression fois d2v sur d2x. حنا نعرفوا بلي la pression هي c'est la force sur la surface fois d2x sur d2v. Voilà. Désolé. La pression est égale à la viscosité fois هذه. Donc la viscosité تولي العكس. هذه هي la loi. C'est la viscosité. Il y a la force sur la surface d2x sur d2v. هذه l'unité نتاعها باش نجبدوها بلا ما نحفظوها ونقعدوا ناسين ولا لا فورس الوحده نتاعها هي نيوتن par mètre au carré. Bon, newton على la surface mètre au carré fois d2x هي المتر d2v هي متر موان 1 يعني المتر على السكوند المتر كتولي موان 1 فوا سكوند. دونك هذه تمشي مع هذه كتبقى لنا نيوتن فوا ام موان 2 فوا سكوند هذه اللي هي لو باسكال فوا سكوند مدنا بوازي. دونك l'unité تاعها سوا باسكال فوا سكوند ou bien بوازي تقد ثاني تكون كيلوغرام فوا ام موان 1 فوا سكوند موان 1. Voilà. دروك la viscosité cinématique قلنا caractérise le temps d'écoulement d'un liquide. عندها ثاني لوا واحد ينحفظ هي la viscosité dynamique. Viscosité dynamique على ρ la masse volumique. حنا نعرفوا بلي la viscosité dynamique الوحده تاعها الكيلوغرام فوا متر موان 1 فوا سكوند موان 1 و l'unité تاع la masse volumique c'est mètre cube sur seconde. هذه تمشي مع هذه
Et donc غتبقى لنا la viscosité cinématique, l'unité تاعها هي mètre au carré par seconde. Moins 1 تمشي خلطت كاع ديزولي هذه l'unité تاعها kilogramme fois mètre moins 1 fois seconde moins 1 وهذه l'unité تاعها kilogramme fois mètre moins 3 دونك تمشي لنا هذه مع هذه تطلع الفوق كتولينا متر او كاري على سكوند. هذه هي l'unité نتاعها. Voilà. Bon, cette partie, on a vu la différence entre les fluides newtoniens et non newtoniens, les fluides parfaits, les fluides réels, les fluides compressibles et les fluides incompressibles, et la viscosité. Et finalement, la viscosité cinématique et la viscosité dynamique. La prochaine fois, Inch'Allah, nous allons directement les lois, بلا ما نديرو la démonstration, puisque ما عندناش الوقت وخاصنا نخدمو في les examens, Inch'Allah. Donc, ما نديروش la démonstration. Sinon, si vous avez des questions là, quelque chose, n'hésitez pas. Merci.